Halleluiah. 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 I biak Jesu min phat masa in om ta hen. Kei pen makaite in hun tomno hong seh ciangin ah, gen ding bel tam mahmah ahi zongin ah, kei sang a gen ding a kilawm tam zaw mah ding ven ken cin ngaihsun in ah, a hiang makaite thumanna hoih hi ci-in ah ka sang a, ka nial kei a, tua mah bangin tuni hong ding thei ka hih manin lungdam mahmah ing. Hun sia ci dih hiam aw, damlohna kawmkal ah ei teng i pai thei a, tua sung zong i cih mah bangin ah NAYC khawmpi a kipan damlote lah damlo, ei kha sungah nuam a sate lah nuamsa cih bang, naupangte, khangnote mahmah zong Pasian i thungetna teng dawngin a kuamah tak i thungetna hong lawhcingsak mahmah ahih manin tua lungdam thu i ko masa hi. I tate, i naute hih dan a Pasian maipha hong zon uh ciang pen i lungdamna khitui pen kikham zo vet lo in ah, amau hong tun ni bang khitui naptui tawh a kiom om hi mai e maw. I lungdam lua, i cihna ding zong kithei lo in ah, ei hat thotthot le ei sawlsawlna tawh a hi thei hi vet lo, mihing thagum hatna tawh a hi thei hi vet lo in ah, amau pen Pasian ompihna taktak ngah in ah, ko bang zong a kuamah takin zong thungetna i neihsak mah bangin i naupangte a pai dih ciangin ah ni nih ni nitak in ah hun bawl in ah, tua lai ah zong i naupang a pai dih teng zong thu hong ngetsak in ah, cidam takin pawi ah zong cidam takin hong zangsak inla, a pai lam uh le a cia lam hong kilamdangsak ngiat in ka ci a, ka thungetnate uh i Topa in hong dawng in ah, amau uh zong a unau teng un a lamdang Pasian ompihna ngah ahih manin Topa min ka phat hi. A kuamah tek i lung a dam mahmah a, i pawlpi sung bek hi lo in ah, ken en zong hih dan a nuamsa ci leng, a pawi sim lah a mi a 50,000 val ci leng, amau zong amau i local tak a nuamsa tak vak mah tak ken ci mai he. Ka cihna ding zong thei lo in ah, ko tuang ken amau zong amau local tak a nuamsa vak mah tak ken ci ci in ah, ka cih nopna thungente lah kipumpiak ngiat ahih ciang a, ei bang pau i theih loh hang, bangci dia i khitui luangluang e maw, mi omdan teng, mi Pasian zondan maw, Pasian maipha zondan i muh ciangin ah i lungdam mahmah in ah, ei Pasian pen a hing Pasian, a biaktak Pasian ahihnate hong phawksak semsem ahih manin ah, ko zong a pawi buppi ka pai zawh loh hangin ah ni nga ni zing tungin pai in ah, ciang kikhop ka tun phei uh ciang, tua UPCI zum mate i zumpi office pi ah ko vakvak in ah, ko a neu teng, a neute nih le Sia Khupte pa ta teng tawh hi in ah, tua UPCI zum teng ah ka vakvak vua, a sung khawng ah zum khawng pen nasia mahmah in ah, ei pen UPCI zum pen ka muhcilna hi in ah zong thupi ka sa mahmah, zum pen om zihziah in ah, kei ken tua dan zum ngei vet lo e. Nasepna zumte pen i bangci dia, ei company zumte pen neuci khawng bek hi ziau. Amau a pen that thum hi in ah a dim a, office zum vive hi in ah, tua lai a nasem bekbek zong a za val hi pah ci, a full time a nasem maw, ci in ah thupi mahmah in ah, amau Lai Siangtho na leng zong minam kip i Lai Siangtho hong koih in ah, ei pen mun khempeuh ah pen UPC ah, UPC cih zong pen ken tha ka ngahna ah pen UPC, mun khempeuh ah UPC hi ken i local ah NZPC i cih pen, ZPC pen i local i pawl min hi in ah UPC hi mang khin hi ciang a, tua mahmah zong ken bangci dia lawmte ci dia le UPC pen kisak theihpih ngamhuai mahmah hi ci kong gen phapha nuam a. Ei pen mite phuahtawm hi vet lo in ah Pentecost ni a Kha Siangtho in pawl hong phot ahih mah bangin ah, a phuhsa pawlpi ahih mah bangin ah, Pasian in thupha hong pia in ah, tua zum khawng ah ka pai uh ciang bang ka lungsim a ta, ka lungsim tam mahmah in ah, mite in a theih theih lo, mipilte in a theih theih lo, hih thuman thutak pen Pasian in hong theisak nuam mah sing e maw ci-in ah, lungdam thu hong koko in ah, a sung teng a vakvak in ah, tua khit ciangin ah, nitak lamah ka kikhawm vua, ka kikhop uh ciangin ah zong, tua ka cih dan ah pau i theih loh hang pen, mite Pasian thu up dan le mite i Pasian maipha zon dan i muh ciang pen, ei pen bangci dia, kidawi mahmah maw. Kidawi mahmah in ah i lungsim sungah thu kingen khat peuh tha ngah leng zong, amen ci-in tua a ngei ai ci ngam le bek hi in ah, amau tua dan hi vet lo, dingto in ah kipei uh e. Kipei uh in thu ngen in livai uh e, amau bek zong tua dan ah om ziahziah in ah, siang thu kam tuam hawng, thu kingetsak sung zong kam tuam hawng tawh thu hong ngen ziahziah in, a omnate uh ka muh ciangin ah pen thupi sa mahmah in ah, ko zong a tunglam in ah Mawite tawh ko tukhawm in, a u dangte bel a lawmte tawh tukhawm ahih ciangah Mawite kiang thu ngen in ci leng zong amah a nget di thei lo, ahih ciang a nget dan di hong thei lo. Tua ci om in ciang a khuanung ah, a lawm, ka mai vua a lawm, amau gual di khong om ahih ciang tuate in zong thu hong ngen kam tuam hong ngah ziahziah tua naupangte bangin. Tua ciangah Mawite kiang thu ngen in ci zel in ko thu hong ngetngetsak in ah, kam tuam hong ngetngetsak in ah, amah na kihong nai lo ahih ciangah a khuanung ah pen amah zong pau thei lo, a awm sung khawng dim ngawp deuh ve ka um a, a khitui luang ziahziah Mawite zong mah, a khitui luang ziahziah in, ciangah ken thu ngetngetsak in, kam tuam hong tawh ngetngetsak in, a hiang la amah la pau khe ngam lo ahih ciangah, ciang i cih takah za za ei pau in a na khat thei lo in tua lawmten nang kam tuam nang a nuam hi a ci dan hi deuh ve. Hi ci amah na lusing in tua le. Tua Mangkang note in ci ziau ni, naupang note thu hong ngetsak e, thu hong ngetsak in, amau pen nasia mahmah uh in ah, a nuai lam hong ah ko tutna pen hi cia sang lam ahih ciangah, hi ci dan a leilak a tute bang nasia mahmah en a mawk vakvak i sak a le amau pen a thungenna a vakvak. A vakvak in, ci a kuan a ken kau tuang kheng naupangte nen suk peuhmah sin. I koi ci a om vua, ken ci ke suksak a le, aman mu zo lo in. Mu zo lo in, mi pen nasia mahmah hi, thungen in, a kihuk nuam tawh, cin. Ciang tua thunget a kap pian ciang na tutna tek va pai un a ci ciang, hong kah to ziahziah hong tawh hin khangno pekpek hi na, nupi papi zong om veve in a, nupi papi sangin a, khangno zong tamzaw in a, khangno khawmpi ahi mah bangin nupi papi pen i tawmzaw pek in a, khangno vive hin lawphuai thei mahmah in a, amau Pasian, tua bek tham lo a nu a pate zong maw, tua hi a neu lamte paipih ci dan hong hi in a, Pasian a zon zia maw, Pasian thu a thupi ngaihsut zia uh pen thupi ka sa mahmah. Ko zong ni khat bek ahi hang pen, lawmte in hong gengen uh ciangin a, a paite zong tua ko pai ni pen a nasiat pen ni dan a ve, a dangte a pen, a lungsim uh a kihong zong om veve in a tamzaw pen tua ni thum ni hi tuakin, tua ni ka paikhak hun, ka paikhak uh zong angtang mahmah ung, ko a tungin a pen pai di zong ken gel khol lo in a, ni li ni kau tuang nasem ung cia ciang, zing ciang pawi sim ding nong ut leh nai 5 paikhia ding ung cin. Kei la ka i mut suak mahmah cia, nai 5 in kua tho zo dia ka lungsim in cin dawng vet lo in. Tu ciang zingsang thaw ciang kei zong om thei nawn lo in a, tho in a kithawi bingbung in ka puan ka mat manman teng uh mat man in, nai 6 a ka ding khia vua. Tua dan in a Pasian in a, amah a zong mite mate, cimawhsak ngei lo in a, lungsim khempeuh le thuman thutak tawh, keimah hong zong un a ci mah bangin a, mi leitung pen, Pasian thu sungah nuam i sak kei a le pen nopsak na ding om het lo in a, lungnopna ding i zonzon hangin a, Pasian thu sung bek mah lungnopna om hi ci a thakin mu semsem ing. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Tua sung ka lungsim sungah, Pa Muan Lian in tu zingsang a ci mah bangin a, kei bel ka aw a hut hi kei in, amah bang ni nih ni ciang bang message tawh kiho leng nuam sa zaw a ci, a ci tak a, kei bel ka aw hut lo in a, ahi zongin a, hih Pasian thu bekbek i lungsim ah om in a, i naupangte zong lawh zo mahmah in a, thupi ka sa mahmah. Kei Lai Siangtho hong ngaihsunsun in a, Lai Siangtho hong sim zel in a bang, sim di tampi tak bel om in ah, ahi hangin ah ka lungsim sungah hih sim lang hoih tam aw ci ngaihsun zel in ah ka khen a tam, hoih ka sak pen ka lungsim zo pen khat hong sim ning. Jeremiah a lian 33 a neu 3. Kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai loh a ki-imcip thu lianpite kong gen kik ding hi, ci. Hih pen Pasian in ah pen, kei nong sap leh i Topa in ah maw, kei nong sap leh ci, i sap lohpi pen maw, aman dawng thei lo. Hong dawng thei lo in ah, tun zong i cihsa mah bangin ah, ei mahmah i kipiak kei a leh pen, ei sungah pen Pasian om tawm thei lo in ah, Pasian thu zong om tawm thei lo in ah, tua mah bangin ah ei mahmah kipia in ah, i lungsim khempeuh tawh Topa maipha zong a, ama biakbuk pai ding pen thupi sak in ah, tua bek tham lo in ah, innkuan sungah zong i cih zelsa mah bang nu pente lungdamna om leh la kilungdam baih in ah, lungkhamna om leh la kilungkham baih nute i hi a, tua mah bangin ah, i haksat hun in ciang zong tu tutpihpih om hithiat lo in ah, Pasian mai pha zongin i lunggimna pipi le i bangci dia haksatna teng mah tawh Pasian maipha zong lang Pasian in ah tuate i haksatnate hong dawn thei hi ci i kong gen nuam a, tua mah bangin ah i tate a dia hi zongin ah khat veve kilunggim mahmah in ah, biakinn sung bek ahi zongin ah, hong bangci dia nuam hong sak lo uh ciang maw, ci mai ni, Pasian biakna hong nuam hong sak lo uh ciang, bang lungsim nei a tam ci hong kingaihsun papa e, nupiten maw, papiten zong a ngaihsun ding zong lamen ing, nupite a tam zong kilunggim mah e maw, tua danin kingaihsun ngeungau thei in ah, tuate tua bang pipi mah tawh i tate innkuan kim in ah biakinn, Pasian maipha zon ding pen kihanthawn in, i tate zong i patta zawh kei a leh zong i patta theihna khat zong om lo in ah, ahi zongin ah thungetna mahmah maw, tawh i tate di pan la ni cih maw, nupite kong hanthawn nuam a, kei zong bel thunget hat het lo hi ta mah leh, thu ka lungkham hong ciang thu ngen in kei zong kapkap thei e maw, mi theihpih loh lunggimna zong kinei thei maw. Tua pen mihing i ciang a kuamah tekin kinei ding e maw. Tuate pen thu ngen lo in tua ci mi kiang hong a gengen in hong huh thei lo dingte kiang a gengen in hi leng pen amau pen ei nuntak ziau thei hi ziau in ah hong huh thei hi lo in ah, hong huh thei pen i Pasian bek mah hi. Tua i Pasian kiangah thu ngen in, ama maipha zongin i tate ahi zong, i pasalte zong, innkuan sung, u le nau sung dam lohna hi ta leh lunggimna a kuamah tekin kinei thei, kinei tekin ah tuate, tua bangpi mah tawh Pasian maipha zong ni cih hong gen nuam ka hi zaw a, Job in ah zong ganbukte hawm khinin, lo ah a na piang kei zongin Topa nangmah kong phat ding hi a cih mah bangin ah, en zong tua Job i upna mah bangin ah, Pasian maipha maw, i zot theihna ding maw, tua kong deihsak mahmah, tua tung pen, tua tung bek a Pasian maipha zong le Pasian tawh a kinai hi lo in a tawntung a maw, i kinai theihna ding tua a kuamah tek zong i kihanthawn nuam a, zetna i cih leh i upna zahzah zetna hong pai ding hi pah. In ah, zetna pen thu um lo mite tungah om ngei het lo in ah, thu um mite tungah khauhtak a hong om masa pen in ah, tuate zetna, gensiatna ahi zongin ah, lawm le gualte tung pan zong hong pai thei in ah, tuate pen thungen mahna tawh do ding, i kam tawh thuk pahpah lo ding maw. I kam tawh thuk pahpah lo ding, thu ngenngen leng Pasian in tuate hong zawhpih in, tuate pen nidang ciang i lawm hoih pen zong suak thei maw. Tua hi in ah, Pasian thu ah i kipiak tak ciangin ah, ei bangci dia, zetna i cih pen i lawmte tung pan hong pai thei ka cih mah bangah i thadah theihtheihna ding kikhop khawng maw, thunget khawng i thadah theihtheihna ding hong om kiukiu thei in ah, i nupa hi leh i pasalte tung pan hong om masa pen maw. Ciang pasalte zong a zite tung pan om masa pen ci dan hi in ah. Kam khat hawngah zong lampi ah i paina zong biakinn i pai inn pan cidam takin i pai kei thak lamkal ah zong kithadahsak thei i ve nupa zong kithadahsak thei inah, kam khat tawh zong kithanem thei e, a kuamah tek maw, mi kim hi lel vak tawh bel maw. Hin ahi zongin a thei vive na i ciang bua no zong hong dawng ngeingai ngat pan. Tua bang pi mah ta Pasian maipha zongin, bang ci leng ken Topa maipha mu dih. Tua ka ci mah banga, i upna zahzah zenna ang pai hi lel. Inah zenna pen i thuak kei a le ei Pasian tawh i kizopna om nai lo cih i phawk ding hi zaw inah. Ken zenna tawh dan thuak ngei keng a, na ci vua le Pasian pen na lungsim khempeuh tawh zong lo, Pasian bia lo bang ci da, nang pen pongman a biakinn pai hi ziau lel in maw. Tua pen zenna pen om lo cih hi lo inah tua teng zawhpih dih Pasian bek mah hi. Tua mah bangin ah, ken pen gen thei zong tampi ka nei kei a, tua sung i naupangte tungah i lungdamna le Pasian in tu ciangciang kemnate pen lungdam kohkoh dih hi inah, kam hawng i ngen ciang pen gen loh dihpi teng zong kingen thei inah, bang ci diam, dingding leng ci se. Dingding leng pen i ngen diang a banbanin a om zaw dih dan hi inah, khat vei din pen ngen loh dihpipi hawng a hoih lai hawng ei mah man susia ngawp thei in mah. A khonung a masa lam hoih mai ve, a nunung ah kisia ngawp a ci dan. Sawt dong ngen lo dong kisia ngawp kha vakin a kuamah tek inah i tate thu ngetsakin ei nupite mahmah in zong thungetna mahmah tawh i innkuan sung makaih in maw, innkuan in thu i ngen thei kei zong ei om mun pan maw thungetna mahmah tawh i innkuan makaih ni ci tua teng gen ning, gen khel om leng maisak un, lungdam mahmah ei.